Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini saya mau bagi tips bagi kalian yang suka batuk. Ramuan tradisional dibuat dari bahan-bahan herbal, yaitu ini, parut air perasan kencur dan kunir. Ini untuk diminum supaya batuk. Ini saya lagi batuk dan udah beberapa hari satu keluarga batuk, suaranya udah dengeran seperti esek. Terus nanti ini langsung diminum pagi atau siang atau malam sebelum tidur, sekaligus untuk menambah stamina. Kemudian bila perlu ditambah madu asli, madu murni yang langsung diperas dari susunya atau dari tempat tawonnya. Ini dari tawon gung, tawon hutan, tidak ada campuran gula atau campuran bahan yang lainnya. Oke, kita minum. Kita bermati. Ya, ini sudah minum. Enak. Enak. Ini air putih hangat. Ada iklan lewat. Oke, itu sementara tips dari saya. Dan kali disambung lagi, enak rasanya itu, enak-enak khas jamu. Biasakan bila sakit konsumsi jamu tradisional buatan sendiri, jangan menggantungkan dari obat-obatan kimia, karena kalau obat-obatan kimia untuk efek jangka panjang biasanya akan berbahaya bagi tubuh, terutama ginjal Anda. Sayangi ginjal Anda dan kembali ke alam. Manfaatkan hasil-hasil alam untuk penyembuhan penyakit kita semua. Terima kasih. Lain kali kita sambung lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.